Oras marihita saludna kadamang dainang nanolongan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus di dia pihita maringanan dami ni Tuhan totong madongani jalan mangarorok salut akan mulutta. Urian ni Tuhan dinalaw taruli hita marhite-hitatan ni Tuhan di baga sa partikianon tapasadaro hado pikirata martanya kita. Mulyati ma hupasaharwan nami tuho ali di bata nami di bata Jehuba di bata natotong makahulungi hulu nami sa tibagasan tikyon di bagasan tikyon Tuhan dinalaho taruli hay marhite hiti hatam to dim parbadia madongani jala manuturi hami asa mangatusi hami di hatami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Kurian ni Tuhan na inolongan di bagas sa Tuhan Yesus Kristus at ni Tuhan na mamakulingi hita dia pala partikyanon dia nek maisan buku panuriang Jeremia bidu 30 sada mamuka maisan ayat 35 masuk sa ayat 27 odo hata ni Tuhan tapayuti hukma di bagasan rohat tabi. So monodo hata ni Jehuba na mga lalmata niyari gabi panodang ariyan aturan ni bulan doa ka bitang gabi panodang borngin ibadah manggusang laut gabi mahasaat tagalubang na Jehuba jebot dogwarna tung sura maso akka aturan nai maradoponaw ni na Jehuba masa di madoho pinopar ni Israel unang betar guar bangso di julukku saling liling na songno dohata ni Jehuba molotung dapot suhaton akka langit digijang jala dapot dodon akka ujahan ni tano auditoru do maaw mabolokon sado pinopar ni Israel ala ni salut na binan nasida nina Jehuba dihita salut na kadamang do dainang na hinolongan di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus molo disukut tu hita ganuk marsada-sada di bagasan parnguluon ise hita dison nasohya kecewa pastido sudina kita hiadu kecewa jalana pasti mabain ganuk jelma kecewa alana salhu mungkin akapoda akasi paingot akasi pasingot nata pasahat tu akadongata tu humalyangta dang ditangiho bahkan kekecewa no baga di bagasan parngoluon molopola nunga taurupi alai di persuada ima akapang rupio natapatupa bahkan molopola disay di hata-hatahon dah kaya hita mangurupi nang tau rupio nah si pata molo nunga kecewa hita di bagasan parngulokta ahma nataulahon tapasip tapaohong dangolo bita mamakulingi bahkan gudang lu sampai dang masih secea. Nah, saluhut nai hatarida naka kekecewaan doi. Di bagasan terpu jamita nasatu tadi apala partikiano. Debata sasitongna tung masa kecewa situ tudo tu bangso na pinilikna. Debatado mamilit bangso Israel gabe na posona debatado paluahon nasida haluar siantano Mesir debatado manogunogu nasida debatado mangalehon tano Kanaan inganan dia kapasu-pasu inganan dia kesituak niloba jala debatado na mangarorok parngolo di bangsoy alenang penunga tumas gudang situ tu di patudo debata holong nirohana tu bangsoy alay sa manipil do bangsoy senado pan di debata
sa ditudalon nasida do debata. Jala pula do tarimas debata di parwas debata ma sada bangso nabolon ima bangso Babilonia manaluon nasida mabad bangso ni debata gabi hatoma. Di parwas debata hape asa tung mga tusido bangso ni debatay bahwa nasida nung asala. Alepakta na manginang nang penungataruhong bangsoy alay teta do dan sadar nasida. Di bagasan panghumon na masayma romus de debata mamakulingi bangsoy marhite-hite na poso na si Jeremia. Di pasal debata mamusenang tu bangsoy taringok pada nai baru naikop pamasal ni debata tu bangsoy. Mulut aja hamanginang ada orang so turpu jamitata dia pala partikianon di bagasan naik tolu puluh sada nunga didok di si idama narodo arisogo dina Jehovah pukau kuma pada nai baru tu pinopar ni Israel do tu pinopar ni Juda dada songo pada nau bain ina jolo tua punasida di bagasan naik tolu ay odo pada si bahinok tu pinopar ni Israel dung sapu akka arion ni na Jehovah leonok kuma patikku tu bagasan ati-ati nasida jala suratonokku doi tu bagasan rohani nasida. Namar lapatan amanginang nang pedebata kecewa tu bangsoy ale omma adul ni debata syak kita jono. Kalau kita manusia ketika kita sudah dikecewakan maka kasih itu akan hilang. Dangolo beta mamakulingi, dangolo beta makahologi. Tapasopu nama. Alai debata dawa. Lampe debata kecewa, alu baga doholong nirokana. Dile debata do musai pada naik baru tu bangsoy lau mangarorok, lau manokihon. Jala di bagasan pada naik baru di pahok debata mah, ia bangsoy patik ni debata dan peholang ima tarsurat. Sona di bagasan batu nasin raton isi Musa. Alai di lopok kodebatan nama patik nai ajaran nai holong ni rohani debatai di bagasan roha di bagasan ati-ati jala ikomia masalu nakapatik ni debatai di bagasan aka pangalaho di bangsa ni debatai oma padan ni debata isu debata namar padani taparwah mamanginang ima turpu jami tata dia pala partikeno didok ma di bagasan naik 35 debata nama lu padan ima debata nama lu matanyari panodak Arya debata nama lu padan ima debata nama lu bulan do bintang panodak di Borni debata nama lu padan ima debata nama lu sakon akalau jala debata nama lu padan disimpul homa ima debata nama nopa salu. Artinya songo dia manginang takas madipatari dahon Allah yang mengasihi bangsa itu adalah Allah di atas segala Allah, Tuhan di atas segala Tuhan. Maka ketika Allah memberikan janjinya kepada bangsa itu, maka janji itu begitu luar biasa. Padahal didebatai tumasai ulisi tutu dan terdudu ni pikiran di jolma dan terdudu rohani jolma. Balgani holong ni debata di dokom ma di bagasan naik 30 onomi songon ima balganiaka langit. Kalau di bahasa Indonesia Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, ini lebih menarik. Coba kita buka bahasa Indonesia. Mulai di bahasa Indonesia di doko di bagasan ayat 30 onomi. Sesungguhnya seperti ketetapan-ketetapan ini tidak beralih dari hadapanku demikianlah keturunan Israel. Baru di bagasan ayat 30 itu didokon lima balgan ni holong ni debate songon langit di atasnya ke langit tidak terukur. Mulai di bahasa Batak didok do dison
Songonodo hata ni Jahuba monotung dapat suatu akalai digijam jala dapat duduk akka ujahan di tanah on dito. Lapatan na bagan ni holong ni debata dan terdudu ni jorma. Maka kenapa Allah tetap mengasihi bangsa itu? Bukan karena bangsa itu baik. Dada Allah ni bangsoi ibaratna dengan pangalhona. Alai holong ni debata na di pasar debata tu bangsoi na di pas marhite-hite si Yeremia semata-mata karena kebesaran kasih Allah. Maka ketika bangsa itu ditiki bangsa di bagasan si taong didok debata ma tu bangsoi ikon paluan di debata do nasida jala di paluan debata be nasida salhu nai alani holong ni debata do akapo para di nasida songonai doko ni madi bagasan naik tolu kronomi ikot totong do ramo tanjagaan ni debata saliling nililing. Ini sebuah pernyataan na begitu luar biasa na di pasar debata tu bangsa. Amang inang nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Pada nai baru ma tutu di bayar debata tu bangsoi jala pada nai barui dan muba dan mose. Nomor lapatan dung di pasar debata tu bangsoi padanna ikon ujak konon di debata doi iko patu pau di debata doi iko lima patuluson di debata doi nang pe bangsoi totong mabaju roha ni debata. Amang inang nenonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Mulu tabuat tu majamitaw tu bagasan parwatas sonari. Pasti amang inang hitape jujud doi matabay di bata keciwa. Pangalahot tanah suture. Mulu dungat tajol mamabek kita keciwa. Tordang tapak kulingi be. Alai debata nang penunga jujud tabay di makeciwa di bagasan kapangalahot tanah suture. Ale totong do di debata holong nerohana tuhi. Totong do di pasar debata pada nai baru tuhita. Totong do diucapkan debata pada nai marhite-hite Yesus Kristus. Pada nai baru na di pasar debata tu bangso Israel. Asa totong bangsoi gabe hataridan ni debata. Jala asa totong pangalahon ni bangsoi sarubang lo pangalahon ni debata. Alai anggo pada nai baru. Nah di pasar debata tu hita ima di bagasan Yesus Kristus. Pada ni dak kolak ima di surat tu di Bibel be sabing be. Dak kolang dia kapatik be, dak kolang di pustahan abadia be. Ale pada ni dibatai sahak ma ima tarida di bagasan Yesus Kristus. Hok do pada ni debata, hok do holong ni debata tu hita di bagasan Yesus Kristus. Maka kasih Allah holong ni debata nang tarida nang tajalo di bagasan Yesus Kristus ima holong nasuna olong ubah portibio namanginang dan boy patudun holong songon na pinatudun ni debata di bagasan Yesus Kristus portibion dan boy mangalap kolong songon ima nang dilihat Yesus Kristus berhite-hite pengorbanan na dihapin orsela portibion dan boy mangalap kolong songon na dilihat Yesus Kristus na dipersilakan diri homopapita. Maka kita mau diajak nang ditogyo kita ganuk marsada sana. Nunga ojak betutu pada ni debatai dihita di bagasan Yesus Kristus. Aleni ko mangulu mahita manginang di bagasan pada ni debatai. Jangan lagi kuah Allah kecewa. Jangan lagi ibaratnya marhite-hite pangalaho. Sata tutup pangalahon na maralo tulong mo nirwani di bata. Alay akka julma nang majalo pada nai baru, nang mangolo di pada nai baru, nang mangolo di bagasan asli rohan di Yesus Kristus. Ikomar pangalahon ma hobar tulong mo nirwani di bata. Maka jangan lagi kita lari dari setiap ketetapan
yang ditentukan oleh Allah. Amang inang nelong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulut tapai hutiuk ma hatan di Tuhanon di bagasan panglot tasigano pari. Totu gudang dotong di bagasan muluton gudang do jelma marpadang. Alai di laos sidok kapadana. Gudang do jelma ima manariason akka hatan adenggan. Alai pangalahona dan ima dengan gudang do hita jelma. Totong ibarat nama baga-bagahon akka baga-baga na uli. Alai dan dipataridaw baga-bagay marhiti-hiti kapalanya. Alai ditugyok kita dia pala partikyanon. Hok do pada ni debata, hok do holong ni debata di bagasan parang otak. Jalan nungata jalo tak kasih di bagasan Yesus Kristus. Maka kita diajak untuk senantiasa hidup juga di dalam ketentuan dan ketetapan oleh Tuhan. Dapat pulih sahali amanginang sama panipuli di hatani Tuhan. Ada masalah pandita. Salah pandita melayani madi sadaluat. Gabi pandita resort jalahu tibana melayani di lembaga permasyarakatan. Melayani mana di lembaga permasyarakatan dan digaji. Orang melayani marjami terukana asik. Di sadetiki dijumpai amang pandita umma ima kepala sipir di penjara. Di do ibana ma asa walu halak sian narapidana nakalisten mengurupi ibana membangun 5 gereja. Tarsong mo kepala sipir. Idok kepala sipir masong Pak Pendeta dan kami naso olo mangaleho. Alai buhado ima jaminan namang pandita. Molo hira-hira manongan berulah ima ka akan narapidana. Ahme dokon ima amang pandita. Sono may bapak ni nama. Ama gebejemina. Molo malua nasida mana molo lari nasida. Ama di penjara. Setelah ima ditandatangani surat perjanjian dengan matrai di palos manu halak. Alai ada orang so ima terjadi pembangunan gereja di depan di tauma. Ali ana nunga porsea au marhite-hite akka jamita nau pasak tu hamuna. Jalan nunga porsea au marhite-hite na jejot kita marsipak kulinga. Kahamuna gabe haposak. So nari nunga dilalamu na petong holong ni rohan di debata. Alai bagi dua kupatari daw kamu na may urupi hamuna maau pajongjong bagas joro. Jala molo adok kamu na anongan nalari ama nagabi jamina di penjara. Oke, di narapidana ima. Terjadi ma pembangunan. Adong mahima orang lu bisa tahu. Selesai ma gereja di pajongjong pembangunan di gereja. Jalai pemula mamu senang tahanan ni matu penjara. Ale ada orang so di paula disukuni ma panditaum ma mulia hati manu ngaburju hamuna. Ale ahado nama bet kamu nadang lari padahal ada nu kesempatan mun lari. Ahmad dokuni mana rapidana. Amang pandita hubu hilalahami do burju do holongnya amang pandita. Jala hilalahami do akka jamita na di pasa amang pandita. Nang mangulu do Kristus di bagasan kami jala pos rohama pandita bertobat nama kami. Nah, mula mana sila tu penjara. Amang ina nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ahado na nang bototta kesimpulan sian ilustrasi manang carita manang kisah nyata. Nah perjolo na nang bototta kesimpulan di si ternyata molo nunga mangulu debata di bagasan parmonota. Ikon tarina do hamu bang diroka. Songonak kay narapidana. Mereka memang masih diklaim sebagai narapidana. Ale nunga mangulu Kristus di bagasan nasida, maka mereka hidup menjadi bertanggung jawab dan lari nasida. Nah paduan amang inang nelong di bagasan Tuhan Yesus Kristus.
Ternyata pada naik baru na dipasa debata tu hita dia pada partikeno tadi nama dibagasan narapidana. Ketika khotbah disampaikan, ketika firman dinyatakan, maka firman itu tidak hanya di dalam Alkitab lagi, tapi firman itu benar-benar mangula di bagasan ngurungnya ke narapidana. Napa todo namangina jalapan dipuli di bagasan lima ilustrasi. Bagaimana seorang pendeta dia menjadi jaminan untuk orang lain. Sebagaimana Kristus juga demikian. Kristus menjadi jaminan bagi kita orang-orang berdosa. Kristus menjadi jaminan bagi kita orang-orang yang melakukan pelanggaran-pelanggaran. Tapi ketika pendeta imajani, orang yang dijaminnya itu pun memang layak untuk dijamin. Berarti kita kosongan di dalam ini. Kita sudah dijamin oleh Kristus, lihat pengorbanannya. Nunga dijamin Kristus kita marhite-hite na mati mana dia berdosa. Ikut tarida majaminan ni Kristus si marhite-hite pangalahota na sarobang dok lomoni rohani di bata. Amin. Martanya kita. Mulia mau pasar wanan tuho ali di bata nami di bata Jakoba. Didengga di basam di asini roham na totong di lehom itu bagasan ngulu nami. Mulia Tuhan. Ajari kami Tuhan. Asa totokkan ho di padamu. Asa totokai patarida ka orang miroha. Di bagasan ngulu nami si galupari. Di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan totong mangaramoti hita. Di dia pehita maringanan.